Nyob zoo peb txhua tus. Es lub sij hawm no peb sawv daws tau pom rau ntawm kev kawm ntaub kawm ntawv nyob rau cov me nyuam rau lub caij muaj kab mob ntawm no. Peb pom tau hais tias kab mob tau los ua rau ntawm kev tiv thaiv rau ntawm cov me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, mus ntsib phooj ntsib ywg, mus ntsib rau lawv tus uas qhia ntaub qhia ntawv rau cov me nyuam ntawm no, ua rau cov me nyuam lawv tau txhawj txog hais tias lawv yuav tsis paub hais tias lub sij hawm tom ntej ho yuav zoo li cas. Tiam sis ntseeg thiab cia siab hais tias sawv daws cov me nyuam ho yuav muaj ib lub siab tiaj tus, vam thiab cia siab tias lub sij hawm tom ntej txoj kev cia siab ntawm no yuav ua rau kev pom kev los, ntawm kev koom tes rau ntawm cov me nyuam los rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19, yuav ua rau ib qho uas sawv daws pom tau hais tias kev sawv daws yuav muaj lub siab tiaj tus tias lub sij hawm tom ntej yog ib qho zoo thiab. Kev ua kis kab mob COVID-19 ua rau cov me nyuam kawm ntaub kawm ntawv rau ntawm lub xov tooj cua lossis lub TV lawm xwb, tsis mus ntsib nyob hauv tsev kawm. Tsis hais nyob rau cov me nyuam los nyob hauv lawv vaj lawv tsev los tseem muaj kev tiv thaiv nyias nyob nyias, ho tsis los koom ua ke los sib tham zoo li txhua hnub lawm. Peb paub tau tias kev kis kab mob COVID-19 ua rau ob xyoos lub no tsis muaj kev kaj siab kiag kiag li. Tiam sis ntawm no ho yuav yog ib qho ua kev qhia rau cov me nyuam paub hais tias lub sij hawm tom ntej yuav muaj kev zoo siab tuaj dhau ntawm cov teb chaws, txhua lub teb chaws yog los sib koom siab rau lub sij hawm no. Dhau li ntawd tus kab COVID-19 ntawm no ho yuav yog ib qho uas muaj kev tham los rau ntawm cov me nyuam rau lub sij hawm yav tom ntej thiab. Txhob tag kev cia siab los rau cov me nyuam. Muaj ntau tus tsis hais rau lawv cov qhia ntaub qhia ntawv los tau muaj kev nyuaj siab rau ntawm kev qhia cov me nyuam es lub sij hawm muaj kab mob thiab. Lawv yuav tsis paub yuav qhia li cas kom cov me nyuam thiaj muaj kev cia siab rau lub sij hawm tom ntej. Tiam sis cheem tsum ntawm no yog kev cia siab los rau ntawm cov uas qhia ntaub qhia ntawv rau cov me nyuam thiab txhua tsev neeg kom yuav kov yeej rau ntawm kev tiv thaiv kab mob COVID-19 xwb. Yog li ntawm no cia siab tias muaj ib lub sij hawm tom ntej thaum uas dhau kab mob COVID-19 lawm, ntawm no yog yuav yog ib qho ua kev nco txog hais tias thiab lossis yuav yog ib qho ua kev ua tham rau cov me nyuam rau lub sij hawm tom qab uas lawv tau paub hais tias lawv tau khiav dhau ntawm tus uas kab mob COVID-19 no lawm. Tsis tas li ntawd xwb, tseem tau muaj kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no, yog ib qho uas cheem tsum kawg nkaus li rau lub sij hawm yav tom ntej thiab. Yog li sawv daws nyob zoo.